Hello, my lovelies. How una dey? I say una dey well well. Okay o. Make I give una update on the Suleiman matter, because I know say some of una dey follow this story, while some people no dey follow am, and people wey no dey follow the story, wey no know how this matter take start, make una go check the video wey I post first about this Suleiman matter, make una read am or make una listen wetin dey happen from there. But now I go dey give una update, because una know say, as una know, I no dey since. As I don come back now, now I say, okay o, make I give una wetin dey sup. So una know say after Halima come out, come talk that time, say she go talk wetin she and Suleiman bin do, she come drop some info that time. Since that time o, Halima never get herself. As in, as from the conversation wey Gistlover and Halima sister bin get, they say Halima no even fit talk as e dey stand now, and people don dey put their mouth for this matter. They talk say if anything happen to Halima, say Sule go collect am hot hot. So for this one now, according to some people, na crossroad for am. Okay o, but I go dey tell una some things. The tori, as in, e too much, and e dey everywhere. But I go try make I just dey pinpoint them small small, dey give una. If I no finish the talk here, I go continue am for another video, because I no go wan make it too long, so that una go get time listen, follow up wetin dey sup. Una know say this lady wey dem dey call Stephen Otobo, that time wey im come out come talk that time, but people no believe am. People wey believe her that time too still believe her. Na so she dey o, dey post for Instagram woto woto. Im dey there go say, "Apostle Johnson Suleiman, happy Sunday. Have you seen the video yet?" Im come talk say the link dey in bio. So na so im put for something for face, come put am apostle. So this time around, im dey call am out with full chest. For people wey no know, im dey call am out with im full chest. Some of people wey dey talk say, "Touch not my anointing, touch not my anointing." Abeg o, who anoint who? Make una sha know say no be everybody carry anointing. And at the same time, you sef wey dey talk say make they touch not your anointing, you sef, you know wetin you carry? You no know. Sorry if you no know who you be. I no know how I wan help you find out who you be. If no be say you go try go into yourself, make you find out who you be. Make you no dey worship human being. Because you sef na God inside human skin. Na God you be. If you no know, make you know today. Okay, waka krukre enter. Another person wey don come out before talk her truth, say she and Suleiman get something, wey her name na Ife Meludike Chioma, wey be actress, wey confess sometime around, I think around 2020 or 2021, wey she come out come confess. Everybody, you know, dey talk say she lie o. She even tag the person wey connect am to Sule with her full chest. She tag the person. She also tag Sule with her full chest. As she confess, she say they been do that time, that time come do her somehow for body. Na later she too still meet Sule again for Lagos, and that one dey give them huge money as e do am. But she don come say she no wan do again, and she wan confess. As she confess that time, na people drag am, drag am, drag am. As this matter come come out again, na she come out come talk say, thank God o, say aka ekpuchi ọnwa, that means say hand no fit cover moon, because no matter how long truth wan dey o, the truth must surely prevail, e go come out. So whether you believe am o or you no believe am o, that one na for your pocket. But wetin I wan tell you say make you guide your children well well. If you get pikins wey be girls, make you hold them well well, because from the tori wey dey so, una apostle no see even omomo leave o. Even if na the one wey dey do nga nga nga, apostle fit knack am. Na the tori wey dey so. So as the matter dey go, one girl wey im too don put im life for matter wey dey somehow, that one too don kolo. As dem dey talk this matter, na so they begin dey bring all this thing wey una dey see here so. Na evidence. All this video na evidence of transaction. How Apostle dey pay in millions. In millions, in thousands into Halima Abubakar account. 1 million, this one na 1 million him pay inside. All the money wey him dey transact, dey give this one. All of them like this na evidence of all the money wey him pay to this lady. So no how him go say he no know who Halima Abubakar be or they no do anything. They true true do. And another tori wey come out be say Shan George go behind, go dey warn Sule o, say, ah, if anything happen to am, say him go bring down Sule roof, but him go come out for public, him go dey talk say, nothing, Sule na good man. Now we know how him take be good man. Okay, moving from there, another tori wey dey be say e get one lady too wey dey say him come out, come begin dey call Sule since 2017, 2018. Na him she begin dey talk say after she and Sule do the do together, na so she begin dey notice something, excuse me, wey dey move for her body wey come be like snake. Say for dream, na so she go dey see Sule, Sule go come dey sleep with am. They say that same thing dey do am, her stomach go grow big, next thing the stomach go come down. Be like say this thing na the symptoms wey they dey get whenever they do anything with Sule. So she too openly dey call Sule for Facebook. So I no know how all these people go come dey lie on top Sule head. I no understand. This one now, they no be celebrity o. This one na people, individual people. Him talk say na so this lady and this thing dey happen na for UK. This one come happen too. As this thing happen, this lady now no normal. Na so she dey go off, she dey come back. She go go off, she go come back. So she don dey off and on. Sotey na so she pack herself come back Naija. She no know anything. Na so she carry all this thing dey write, say she confess, say she and Sule bin knack. See am here. Na so after that thing dey happen to her, na still she still carry her two leg, still go Sule church. After Sule say he no know who she be, but see her here now with Sule inside the same church. So this other woman now wey una dey see so, na another woman wey dey say this one dey always come Sule church, go dey shout Sule name, dey call Sule wife name, say she be Sule main wife. They say also this one na for Auchi, na so Sule still knack am. After Sule knack am, na polytechnic student for Auchi. After Sule knack am, na so she run mad. Person still confirm am as una dey see am so, say she know this girl, say this girl na her street girl, say this girl been lost for so many years, they dey look for am before she come finally surface, come surface with Ishinkopu. She come surface with madness, she no come normal again as she come back. So na so they say she dey always go Sule church, go dey call Sule, go go Sule altar dey call Sule. Na so they go drag am comot. Today she go normal, today she no go normal again. Say she don kolo. So all the people wey him don use, or according to them, him dey use, na so they go dey kolo up and down. They no dey normal. So na wetin dey, my people. So e still get one other conversation, but I fit play am for another video, because if I put am here, e fit make this video long. Still on Stephen Otobo matter, na so she dey always greet Sule happy Sunday. Be like say na every Sunday she dey remember Sule. Oh God, him come dey talk say make people no allow people deceive them on top people wey dey claim say they be man of God, because no be everybody wey say him be man of God be man of God. Say make una know say some of these people na destiny killers. And some of una wey dey go all this church, I don talk am for one other video, say una no know say na una destiny they dey use for that church. But I go think say una dey go there, dey worship God. See, God no, him ear no close. Anywhere you dey call am, he go answer you. And some of these people wey una dey look up to, wey dey call your papa, your mama in the Lord, the thing wey dem dey commit, you sef, you never even sit down like this, think am inside you say you wan do am. Talk more of to do am. The things wey these people dey do. So make una no dey idolize anybody at all, at all, at all. No dey idolize anybody. So na so the matter take be. I think say na here I go just leave this one. If you know say you never subscribe to this channel, make you hit subscribe button. Make you hit the subscribe button. So I go come bring other tori, because as e take be now, the next tori wey I go dey bring now, I go dey show una other pastor wey don chook their mouth go for this matter. Because as this matter dey hot like this, other people don come out, they wan talk their own piece. Everybody dey call am. Some people say he go run mad for altar. Some people say he don already craze. Na to make the craze come out physical. So I go bring all this one for another video. So if you know say you never subscribe to this channel, make you hit subscribe button and make you on your notification bell. So anytime wey I post video, na you go be the first to know say I post something, come watch. All right, una bye bye. Now I go other ones.